the only land in the world today that is not occupied by the Jews, or that does not take into account the Jews, or is affected by the Jews, is Gaza. Yes, it is Gaza. Hasbunallah wa ni'mal wakil. La seule terre au monde aujourd'hui qui n'est pas occupée par les Juifs ou qui ne prend pas en compte les Juifs ou qui est affectée par les Juifs est Gaza. Oui, c'est Gaza. Hasbunallah wa ni'mal wakil. La única tierra en el mundo hoy que no está ocupada por los judíos o que no tiene en cuenta a los judíos o que está afectada por los judíos es Gaza. Sí, es Gaza. Hasbunallah wa ni'mal wakil. الأرض الوحيدة في العالم اليوم الغير محتلة من قبل اليهود، أو التي لا تحسب حساب اليهود أو تتأثر باليهود، هي غزة. نعم، هي غزة. فحسبنا الله ونعم الوكيل.